Джоргуыбайы бонтӕ сты ирон адӕмӕн сӕ тӕккӕ ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ. Ӕмӕ сӕм кувынц хохӕй быдырмӕ, Ирыстоны чи цӕры ӕмӕ дард бӕсты чи цӕры, уыдон се ппӕт дӕр. Се ппӕты ӕнувыддӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хабӕрттӕ йын хӕссынц. Ӕмӕ уӕ стыр бӕрӕгбоны хорзӕх се ппӕт дӕр уӕд. Дӕ сызгъӕрин Уастырджи, абон мӕнӕ дӕ дарӕг мад зӕхх цы хойраг радта, уыдонӕй дын нӕхи фӕдзӕхсӕм ӕмӕ дын барст уӕд. Нӕ сыгъдӕг зӕрдӕ, нӕ куывдтытӕ, нӕ сӕрызонд, нӕ ми, нӕ хъуыдытӕ де стыр фарнмӕ арӕзт сты ӕмӕ де стыр фарнӕй хайджын уыдон фӕрцы фарнмӕ нӕмон балон. Ӕнӕсылгоймаджы фарнӕй, ацыдымтӕй ницы цӕуы нӕлгоймаг. Нӕхицӕй цыдӕртӕ аразӕм, нӕ бицепстӕ качат кӕнӕм, фӕлӕ та хӕдзармӕ уазӕг куы бацӕуы, уӕд та фӕзӕгъӕм, не фсин кӕм у, цинаг кӕнӕм. Ӕмӕ не фсинты цӕрӕнбон Хуыцау Ирысты. Нӕ фыдӕлтӕ сын мӕнӕ кусарт табуйаг кусартӕй ӕртӕ рахиз фарсы, мурзаг фӕрстытӕ, уыдоны хай сты. Сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын. Мӕ уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Ӕз Мӕскуымӕ ӕрцыдтӕн июмин ӕхсӕвфыццӕгӕм азы. Мӕнӕ фӕсивӕды раздӕр ничи уыди. Мӕ бон дӕр афтӕ сты дзырдӕй, хъуыддагӕй, ӕгъдауӕй, кадӕй. Искӕй кӕстӕртӕ куы никуы бахӕлӕг кӕнӕм, фӕлӕ нӕхи кӕстӕртӕй нӕ сӕр бӕрзонд хӕссын куыд уа Хуыцауы цармӕ нӕ ракӕн. Уымӕн ма бакӕсут ЦСКА, цӕй ЦСКА у нӕ Дзагоевы, цӕй Рубин у, нӕ хъӕдтӕ чи сты, уыдон иууылдӕр Касаевы Аланмӕ куы кувынц. Се ппӕты цӕрӕнбон дӕр Хуыцау бирӕ скӕны. Рауайут ма кӕстӕртӕ, чи у рӕвдздӕр. Уастырджи, не ппӕтӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг куы дӕ, ма мӕнӕ Чырыстонхъӕу Дигорайы номӕй стыр арфӕ кӕнын. Мӕ сӕр дӕр ма гуыбыр кӕнын афтӕмӕй. Нӕ гыццыл Ирыстон, Мӕскуыйы дӕр ям чи цӕры, уыдон дӕр, уыдон дӕр мах сты, нӕхи сты. Мӕм дзӕбӕхӕй куы кувӕм не ппӕт дӕр, уыцы амонд та нын Хуыцау слӕвар кӕнӕд, е. Хуыздӕр куывдтытӕ чи бакодта, хӕрд чи рымбырд ис, уыцы адӕмыл куыд хорзӕй куыд сымбӕлой, Хуыцауи зӕгъӕд, сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй куыд сымбӕлой, ӕмӕ фидӕнмӕ та сыл ногӕй, хъӕлдзӕгӕй, домбайӕ куыд ӕрцӕуа, уыцы стыр бӕрӕгбон Хуыцау сын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Этот подарок. От братской Кабардино-Балкарии.